Орлигой дунда һургуулиин гурбадахи «А» ангиин һурагша Хумаева Дарюна. Елена Цыбикжапова. «Үльгэрэйхидэл адли гоё гээшэнь». Саяан хада оройһоонь абаад, хормойдо хүрэтэрөө, саб сагаахан хүнжэлдөө бухаад, нойроо бусалгана. Аяар тэрэ үндэр хүтэлөөрнь хярада туратараа, абаахань мүнэн хүшэгөө татаад, үльгэрэйхидэл адли гоё гээшэнь. Гэсэрэй шүдэтэ хүлэг үрхээгөөд, уулас соогуур хатарна. Гартахи һэлмэ хурдайгаар далайлдаад, баатарнуудынь харайлгана. Шамбалын орон энэ гэдэгээрнь этигэжэ һузаглахадаа, шобхо үзүүр орьёлдо ягархада, үльгэрэйхидэл адли гоё гээшэнь. Хүдөөһөө дэгэрһэн хадынгаа хормойгоор сэнхирлэн урдана Эрхүү гол. Хүбөөһэн үгэлзэн мэрэлзэн долгилон, хутаралдан хатаралдаа Байгал руу. Сүлөө уудамхан агаар тэсэригтэйгөөр үлэн бүргэд элинэ бушуу. Сасархан наранай туяаһаа һаргаад, үльгэрэйхидэл адли гоё гээшэнь.